Lagi juga beres itu udah digeser. Banget ini. Besan kemari simping ya. Besan kemari semua Bu, biar nggak macet Bu. Bisa samping biar ngebelakangin. Bapak, kanan. Mar. Jangan sampai kepalanya kelihatan, kepalanya. Ini ada apa ini Bang? Pagi-pagi lah bungkrang kangkring di kampung aye. Kagak tahu apa nih? Juragannya lagi ada acara. Oh, jadi rupanya abang yang punya ini acara. Ya jelas. Awal ayo kalau mau datang kemari kudu permisi. Udah permisi. Maafin ya bang, kalau sekiranya datang ayah rombongan, kagak ngenakin hati abang semuanya. Ayo mau ucapin dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan seputar di malam Jumat Kliwon Madinah lagi. Oh, Bang apa namanya? Bang awal datang dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Oh, aduh, jadi itu namanya Bang Awal. Awal. Udah niat datang kemari. Betul. Nah, Bapak tanya baru diterima kagak ini? terima mana ya Bang? Terima. Oh iya, katanya Abang. Kalau kan awal Abang terbang tinggi si burung-buri, burung darat, burung tidak warnanya. Kalau salah Abang datang kemari, saya tidak tahu apa adanya. Jadi abang belum tahu kalau sebenarnya sama rombongan ini kemari. Awal, kita bilang aja tujuan abang datang kemari. Bang, Ya, pergi lebaran di jembatan panjang kaki itu sendiri. maksudnya? Kalau bukan perawan yang di depan, ada bakalan Bang Awal jauh-jauh dari sono datang kemari. Buset, aduh, Bang Awal jauh-jauh kemari lantaran perawan. Lawan. Perawan yang mana? Sebab kemarin juga nenek-nenek perawan nih, banyak nih. Banyak. Iya. Perawan yang mana nih, Bang? Buset, kemarin nenek-nenek pakai legging. Aduh. Oh. Perawan yang mana? Sampai siapa perawan? Hah? Oh. Ini abang jauh-jauh datang kemari lantaran perawan. Perawan yang mana nih bang? Siapa namanya? Siapa namanya? Hah? Udah, ini kita Lo makan berarti dia. Gua tanya gak ngerti. Iya. Belum bicara kali. Iya. Mbok Mary katanya. Kuat. Oh, dari mana? Bom Mary di mari ada tiga, Bang. Waduh. Ada tiga. Yang pertama, no di belakang lagi cuci piring. Mary kedua. Yang kedua tadi kita habis nyarap nasi uduk. Uduk nasi uduk. Nah, yang ketiga tengah jalan nih, anak juragan kita. Bang RT. Oh. Waduh. Mbok Mary ada tiga katanya. Yang satu tukang nasi piring, cuci piring. Yang kedua tukang nasi uduk petani di jembatan di makan lo. Iya. Yang ketiga, lo alatnya. Juragan apa? Oh, lo. Pak RT yang mana? Jangan nanya Pak RT Heri. Dari ah? Baru nih. Apa katanya? Nggak tencang. Udah Bang Awal tenang aja Bang Awal. Urusannya bakal masuk. Bang, dia lagi nyiapin buat ntar akad nikah. Jadi Mbok Mary. Berketeran dulu. Iya. Lanjut ini bang. Lanjut jangan nih. Lanjut. Kalau nggak lanjut, kembali. Udah tenang, udah disiapin. Ayo. Kemarin lantaran Pomeri. Iya. Puas ya. Jauh-jauh. Kasih tahu. Kasih tahu. Bang, kalau kata abang lewati kini, burung latih tidak warnanya. Agak salah Bang Awal kalau berhubungan datang kemari. Saya mau Mary cantik dari punya. Wow, udah ada yang punya. Pulang dulu. Punya. Iya, ajang terus. Terajang. Hajar terus. Terukcuk kuburan Cina, kuburan Islam awal yang haji. Ayo. Jauh. Biar kata orang main udah ada yang punya. Agak ngerti bang awal bakal jadi. Dari gunung maju, mau jadiin. Iya. Sembarangan masuk maju perawan. Kasih tahu. Kasih tahu bang. Kasih tahu. Paling. Bang, tetap bersikeras abang mau masuk ke dalam. Tetap gua bersikeras. Bilangin nama Bang Awal. Apa? Pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak ular. Maksudnya? Bang Awal bersama rombongan izin masuk Bang Udin punya persyaratan. Jadi kalau mau ketemu Koko Mary itu kudu ada syaratnya. Syaratnya. Benar kudu ada syaratnya. Katanya Bang Bang ini kok jangan lupa sambal kecapnya. Kalau enak tentunya lu mau lu sebut tidak apa syaratnya. Oh jadi Bang Abang sanggupin. Bang Abang Kalau Bang Abang nyari, abang bakal belain. Boleh lain. Siapin dong. Gunung tinggal di tangan kedipin mata dari menantu. Pasang mata sama kuping abang dia terang. Hadapin dia apa komedi satu persatu. Oh, jadi ini gua kudu kaki. Iya. Hah? Pengen Kudu kaki. Kita bilang seawal-awal yang satu bang gua hitung. Berapa banyak yang lu bilang satu-satu kalau gua jawabin. Maka abang jabali. Sekarang begini aja bang. Oleh-oleh dari tampuan rambutan abang tua tua ya. Ini adanya mau jago-jago bang abang punya kemampuan. Oh, tidak apa-apa. Bang, kalau baru sih lalu, pukul tontong kayu cepat. Jago, jago bakalan pada kayu. Bola ditonton orang. Main pukul aja dia. Gua Pukul lagi aja bang. Lu remen dari mana bang? Hah? Remen dari mana lu? Remen dari Pondok Kacang. Pondok Kacang. Ya, aduh. Bang, tungtung alang-alang. Alang-alang makanan kuda. Iya. Eh bang, mendingan lu pada pulang daripada terbidul jadi janda. Buset. Lu mau begini ya? Hah? Dia jangan begini. Ayo. Iya. Lu mana lu pulang? Asal main pulang pintu gua bini gua jadi janda. Ngarepin dia. Ya, sembarangan. Atas pisang bawahnya jantung. Nah, lo. Mentah-mentah gua kelapain. Maksudnya? Nih biar pala gua dikemplang sama dipentung. Soal bang awal sampai gempar gua bela-belain. Ingat tuh tambahin. Tenang aja. Bersikeras bela bang awal. Waduh diongki udah jadi. Waduh. Bang, abang prombong kayu kiran. Lubang lindung gua pancingin. Lu kalau ngomong kudu ada ukuran, ntar lubang lindung lu gua kencingin. Gua sewot ya anak ini. Hah? Gimana lu? Gua mundur. Ayo. Serdadu bukan sembarang serdadu. Serdadu laksana belati. Betul. Jago sama jago bakalan ngadu. Kita buktiin siapa yang bakalan. Coba, jangan sampai kalah sama preman Pondok Kacang. Jago, jago. Tenang aja. Ayo, Pokoknya kalau lu nanya kurang uang gua Bapak RT Heri lagi nungguarin. Go, go, go. Ini baru yang biru-biruan. Hei, Yang dari juragan gua tadi tuh. Iya. Iya. Juragan Juragan gua. Juragan kematannya apa? Mana dia? Oh, tenang. Pulang nih juragan ente nih. Iya, Mas. Nih, dulu. Gua mau gua batasin tadi juragan gua ya. Gua batasin ya. Ya. Ini si Torek, kata keren lu. Banyakan lu. Banyakan gua. Lah, iya. tenang. Juragan gua tangannya udah masukin ke kantong. Oh, ngerokok duit. Barang yang nekuk. Mundur. Kamu mundur. Tuh. Oh. Iya ya. Juragan abang itu ya. Juragan gua duitnya udah mulai matang. Hah? Juragan gua duitnya udah mulai matang. Apa? Bang, juragan saya mah biar kata abu-abu juga rutin dia mah. Iya. Biarin. Weh, pondok kacang orang tersohor semua. Tenang. Weh, pusat duit. Buset. Udah tenang lu mah. Nih, Pak. Sudah biru. Kita dikit lagi yang merah. Ada woi, aja. Bos, bos, bos. Bos, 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 bos. Dulu, dulu. Siapa aja dipukul sini? Makan lagi diem aja di situ. Apa jadi kemana-mana? Bos, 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 bos. Bos, bos, bos. Ayo terus ya. Bos, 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 bos. Bos, bos, bos. Terbakar, aduh terbakar. Juragan lu. Hei, oh, nih, juragan gua. Juragan gua. Merah. Juragan lu. Merah. Youtuber merah. Iya. Wah, tenang. Apa? Juragan suruh nyiapin semua. Lagi nyiapin. Oh iya. Buset. Gua sama ngeliat begituan lu otak gua. Minggir. Minggir kemana? Wah, juragan gua mah masuk peraninan. Laminan. Hah? Laminan. Ya, Masuk mana? peraninan. Gua masuk mana? Peraninan. Pra. Pertanganan. Oh, lu yang di sono. Laminan. Oh, lu yang banyak Iya. uangnya. Pelaminan. Hah? Pelaminan. Pada pertamanan lalu menanam pohon. Lu mau duduk di bangku? Bangkunya gua taruh. Wah, gua duduk di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua mau masuk ke dalam. Gua ngikut. Si tai. Ikut. Aduh, gua juga pengen ikut. Giginya. Weh, apa lu? Dari lu. Udah mau maju. Weh. Eh bang, waduh, jalan-jalan ke pasar Rebo. Maksudnya? Jangan lupa membeli kado. Nih, yang begini jangan dibilang jago. Lebih baik suruh tangan kebo. Mana? Eh bang. Woi, Babang utang udah nggak berani. iya. Emang gatil paling takut. Woi. Mau lu menantang nggak di sini? Oh. Udah mati dong nasib. Waduh. So, So, yang kemarin jadi RW kagak jadi ya. Oh ini rumahnya dia. Dia. Kemarin. Iya. Lari kabur. Lari kabur. bang, Yo. tangan kiri buat kita, tangan kanan pegangnya pikulan. Maksudnya? Ini jangan banyak cerita. Bukti sampai keluar. Woi. Awas. Jadi apa yang bertahan? Tahan. Ayo, Awas. ayo, Dulu, dulu. Dulu. Nah. Juragan gua. Juragan gua. Juragan gua. Awas. Jarin, Gara-gara jalan RW kagak jadi jadi mabok. Ayo. Awas. Gua ini bukan auto tuh. Mana ada matahari? Mana ada matahari? Ada begitu pasing aja. Pegangin. Pegangin. Oh, datang udah kalah. Sini. Udah tenang gua belain. Buset. Sini. Apa? Itu kan temen gua. Mau temen lu? Ya. Kayak maling motor sih. Woi. Di sini mah dibayar sama kita apa? Beneran? Beneran? Iya. Orang kalau sama temen kau nabrak kempel. Gimana? Kayak gini. Wah. Oh, lalu mah tega banget. Ini ngebelain abang. Hah? Awas. Kayak lu kena gimana lu? Awas. Tenang Bang Joni. Belum mari, siapin air. Siapin. Masih keras bukan belum. Kalau mau nyabok ke sini aja, nggak sono. Orang udah cabok sama dia. Dari tadi udah ngincer aja itu. Bang Joni, belum mari. Udah gua balas. Gimana? Ya gua udah Gua bukan masalah airnya. Apa? Gua marah rambut bangnya. Gua putih. Gimana Bang? Udah boleh masuk? Ibarat pertandingan seri 1-1. Ini lu dari mana? Mundur. Kalau mundur juga ya kemana sih? Ayo. Gua sewot aja dari tadi lu, gua sewot lu. Jangan kemana-mana lu. Gua sewot aja lu. Kalau Pak itu nggak baju duit diliput sama dia. Iya berarti. Akal udah ketahuan lagi. Kagak bakal gua mundur. Apa? Ayo. Di darat ini mah. Di air. Waduh. Ayo Bang, gimana? Mundur. Nih masih ada si Balok. Ah, masih ada si Balok. Si Balok. Iya. Maju berdua sini. Nih, kenalin si Bopak. Bopak. Nah, iya. Apaan Bopak? Kalau bawa sembari nyemplak. Mundur. Mundur ini nyari. Si Bonenya udah ada di sini. Lawan lah gua nggak apa. Nggak ngapain? Iya. Gue yang hadapin lu. Oh, abang. Iya. Tetap mau masuk ke dalam. Tetap gue masuk dalam. Ini hari buat Pak RT saya bela-belain. Gimana Bang? Kita lanjutin. Banyak saudara saya dari LMP. Dari mana itu? Pendekar Banten. Iya. Belum ada yang nyawe. Lagi nukarin. Lagi nukarin duit. Iya. Nukarin duit. Terus gimana urusan? Hah? Gimana urusan? Nah, tinggal pilih mau yang mana. Buset. Beli peci yang warnanya hitam. Tapi gue pakai agak muak. Iya. Gue berhenti sama yang namanya berantem. Iya. Tapi lu paksa apa boleh buat. Oh begitu? Iya. Nih. Apa? Jaga nih pukulan Boleh. saya. Hei,